Hi, aigi video asibu yengbiriba marup pumnamakpu aigi channel asina taramna okseri aina ngasi miyamda thamjagadoriba topic asidi nupi oibisingna khangjinbada aduki matik kanagadaba topic ni mayamda khudon tamjage nupi amana tum hogatpada hakam challaga numitna thorakpa matamda hogatnade Nupina irujaroraga phanek atumbadu khudeng batinna chingbada tingduna thanamba tawhaide sak thongbada chafu uyan makhon thohanba tawhaide mapuroibana thabak ingkhang sathoklamdaida chak saduna lehoba tawhaide numit chap yungba matamda sumchit chitokpa tawhaide numidangda sumchit chitokpa tawhaide Sisen gadabani aduga kachin amada paisinduna thamgadabani phanek makadang onana setpa tawhaide lukhrabi oigali hainai shambun paina punba tawhaide iru lujadana kok khaktang tumba tawhaide numidang wairam iru jaba tawhaide numidang amadi sandhyada seng khappa tawhaide Khujumna wai taiba tawhaide sengphudagi seng kotpada merukna kotpa tawhaide khutna kotlaga merukta haplaga ongadabani sengphu makon thokhanba tawhaide yangkok longaga thamba tawhaide uppaga thamgadabani sengphudagi seng onbada khujok uhum halamgadabani mapuroibana yumdagi chathokhiba leirabadi Mompak hugatpa tawhaide mapuroibada sakmang pijaba tawhaide mapuroibagi sak thiba matamda sakmai hana thigadabani numidangda phanek phi mapanda phoramba tawhaide numidangda makhon thokna phi thupchinba tawhaide sumsit maton hairaga wai sitpa tawhaide sumsit matonna Laimaida yung laga thamambasu tawhaide wai taiba matamda ipom naiba tawhaide mapuroiba leitringeda kangkha lukha wai sitpa tawhaide lai khurumba matamda mawoibisingna masam thadoknade makokta phi kuplaga khurumgadabani ahal laman mamangda mawoibisingna makok kuplaga amadi phidon chingkhalaga satkadabani sengphu makhongda sengonbada amadi hapchinbada seng tahanba tawhaide ngasigidi wahai khara asina tension jage aihangna thamjariba wahai khara asida asoiba aranba yawarbasu mayamna semdok semjin tawnabagi tanja adu pinabiu matungda kanaraba nungairaba video kaya miyamgidamak puduna laksage aigi video asi yengbada adongi pukning penbiragadi like tawbiramu Subscribe tawbiramu share tawbiko aduga karigumba nungaitragadi like tawbiramganu subscribe tawbiramganu share su tawbiramu